Ацәыргақәҵа аҟны иӡырго афотоҭыхымҭақәа рҿы иаарԥшуп аԥсуа иаша ахаҵаратә уахәама аԥсҭазаара еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы. Аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа иалагӡаны аԥсуа доуҳатә культура аизырҳараҿы иҟаҵоу маҷым. Раԥхьа инаргыланы иҟоуп алшара ҳтәыла ауахәамақәа зегьы рҿы аԥсышәала анцәа имҵаныҳәарақәа рымҩаԥгара. Ҳхы ҳақәиҭны иҳаҟоуп, иҟаҳҵо зегьы хырҳаганы иҟало Анцәа иааиҵаат. Ахырҳагара ахьыҟоу ари аихаҳара, абнаҟны игылаз аҵасса иааганы аҩны ихауҳар, ириашаны еиҭауҳар, убри иаҵанакуеит аихаҳара, аԥсуа еихеиҳаз, аԥсуа еихеиҳаз, аԥсуа иеихаҳара, ари зегьы ҳбызшәа иану, иҟоу зегьы ахьҳаҳауа ауахәамаҟноуп. Аԥсуа иаша ахаҵаратә уахәама алахәуп ауаажәларраҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы. Уи шаҳаҭра руеит ицәыргақәҵоу аҭыхымҭақәагьы. Иӡырго афотоҭыхымҭақәа рҟнытә ирацәоуп Аԥсны аиаша ахаҵаратә уахәама еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Аԥсны ахадацәа Владислав Арӡынбеи Сергеи Багаԥшьи злахәны имҩаԥнагоз аиԥыларақәа зныԥшуа. Дара зегьы афотоҭыхҩы Владимир Попов иусумҭақәоуп. Ацәыргақәҵа иқьырсиантәу Аԥсны иаҭааит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, уи ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев. Аббас Ариан аҭааҩцәа ирзеиҭеиҳәеит афотоҭыхымҭақәа рҭоурых. Камантәи ауахәама ахылаԥшҩы Ҳамба Игнати иҳәеит аԥсуа иаша ахаҵаратә уахәама алагала шырацәоу ауаатәыҩса рыԥсҭазаараҿы. Ауахәама аҭааҩцәа зыргәамҵуа азҵаарақәа, ирымоу ауадаҩрақәа рҿы Анцәа иажәала ацхыраара шрырҭо. Аббас Ариан иҳәеит абзиабара ҳауаатәыҩса иахьеихадоу ҟазшьаны ишыҟоу, убри абзиабара ҳауаажәларра еиднакылароуп ҳәа азгәеиҭеит иара. Аԥсны Ахада ҳамҭас иҭан аԥшьаҩыра. Альбина Жьыԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.